МолГород форумӑн пиллӗкмӗш кунӗ вӗҫленсе пырать. Кунсерен унта паллӑ ҫынсем мастер-классем, тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Пирӗн ӗҫтешсем телевидени пурнӑҫӗ, журналист шӑпи пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Июнӗн 3-мӗшӗнчен пуҫласа 9-мӗшӗччен пыракан МолГород форума «Пилӗк ҫӑлтӑрлӑ форум» теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кӑҫалхипе вӑл пиллӗкмӗш хут иртет. Атӑл леш енче пухӑннӑ пултаруллӑ та хастар ҫамрӑксен кун йӗрки пуян. Калӑпӑр, экологи тата энергие перекетлемелли кун иртрӗ. Хӗвел батарейисем, ҫил арманӗсем, атом станцийӗсем пирки калаҫрӗҫ. Евроконтейнерсен Чӑваш Енри пуласлӑхне те сӳтсе яврӗҫ. Депутатсем, район, хула администрацийӗнче тӑрӑшакансем, бизнесменсем ҫамрӑксене хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Каҫсерен унта чей тӗрӗс вӗретме, канфетран букет ӑсталама вӗренеҫҫӗ. Сӑн ӳкерес пултарулӑха та алла илме пулать. Хӑшӗ-пӗри Буревестник таврашӗнчи ҫӳп-ҫапа тасатма кӑмӑл тунӑ. Каҫхи культура каҫӗ те усӑллӑ. Яланах мӗнле те пулин ҫӗнӗлӗх кӗтет. Сӑмахран, Чӑваш Ен рокерсен ҫӗнӗ ушкӑнӗсем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Радиосигнал 15 секунд ушкӑнсем ҫамрӑксен кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. МолГород форумри паянхи куна культурӑпа пултарулӑха халалланӑ. Патшалӑх тата муниципалитет управленийӗ пирки яш-кӗрӗме Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин каласа пачӗ. Пуласлӑха ҫак профессисемпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленекенсем ӑна темлӗн итлерӗҫ. Кашни сӑмаха ӑша хывма тӑрӑшрӗҫ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн журналисчӗ Галина Титарчук эфирти пурнӑҫ пирки, асра юлнӑ кӑсӑклӑ самантсем ҫинчен каласа пачӗ. Евгений Анисимов оператор, Валентин Петров режиссер пултарулӑх ушкӑнӗнчи хӑйне евӗрлӗхсемпе паллаштарчӗҫ. Итлесе ларакансем ирхи эфирта та пулса курчӗҫ. Тренингра ертӳҫӗ республика Пуҫлӑхӗпе тӳрӗ эфира тухрӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.